Timseflidin, imsefliden, azul fell-awen d aḥmayan, sagi srid si Marseille. Ɛeslama-nwen, iḍ n wass-agi 28 deg waggur n furar, dɣa d lǧemɛa, 9 alamma d 12 n yiḍ, d Selmi Ḥamid At Ɛli, akked Ḥasan Icerɛawen. Azul fell-ak a Ḥasan, ɛeslama-inek. Azul a Ḥamid, azul merra fell-awen. www.radiogazelle.net, wagi d uṭṭun-isem n lmujat n Radio Gazelle, i iḍ akk i d-islen, ɛeslama-nwen. Eh oui, toujours en direct sur les ondes de Radio Gazelle, Ḥamid At Ɛli yid-wen, akken i wen-d-nniɣ, akked Ḥasan Icrawen, di nnuba Rriḥa n tmurt n Leqbayel, i d-ttawin akka yal ddurt deg wass n lǧemɛa ɣef 9 alamma d 12 n yiḍ. Tagrawa meqqrant tura i txedmem akka di lmujat-agi n Radio Gazelle, www.radiogazelle.net, dɣa. Gar-aneɣ snat tedqiqin neɣ dqayeq, wakken ad d-isel tawriqt n udlel, ara d-iɛeddin ɣef 9:15 neɣ 21h15, i ad nefhem ara tutlayt-agi neɣ ad n-d-nini auditrice, auditeur, bonsoir. Bismillah, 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 au nom d'Allah. مسابقة القرآن للأطفال. إذاعة الغزال تدعوكم للمشاركة وحضور حفل مسابقة القرآن الكريم للأطفال يوم الأحد 2 مارس من 9 صباحا إلى 8 مساء بقاعة فلوريدا بالاس بالدائرة العاشرة بمرسيليا. في البرنامج قراءة القرآن، مدائح دينية، عروض متنوعة وألعاب للأطفال. وسيتم بإذن الله نقل مباشر على أمواج الإذاعة صوتيا وبالصورة على غزال TV. للتسجيل ومشاركة الأطفال اتصلوا بالأرقام التالية: 04 91 91 48 13، 06 31 30 80 23. استمعوا لإذاعتكم وشاهدوها مباشرة طول اليوم على موجة 98 FM، وكذلك في صفحة الإنترنت www.gazelletv.info. الدخول مجان ومرحبا بالجميع. بسم الله، بسم الله، بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. Avec Air Méditerranée, profitez de billets pas chers sur l'ensemble du pourtour méditerranéen. Marseille, Casablanca, à partir de 112 euros TTC aller-retour. Bagages inclus sans supplément. Deux vols par semaine. C'est avec Air Méditerranée. Avant de partir au Maroc, faites un tour sur www.air-méditerranée.fr. www.air-méditerranée.fr. 0826 460 730, 15 centimes la minute. Avec Air Méditerranée, voyagez enfin sans vous ruiner. Eh Abdel, t'as des nouvelles de Samia au Maroc ? Ouais, je l'ai appelée hier. Tiens, appelle-la, j'ai raid de sfr.fr illimité vers le Maroc. Merci mec. Et toi, t'as des nouvelles de Wissem en Tunisie ? Bah ouais, tiens, appelle-le. Moi j'ai illimité vers la Tunisie avec raid de sfr.fr. Eh oui, bénéficiez des appels illimités vers les fixes de la Tunisie ou du Maroc en souscrivant avant le 27 février au forfait raid de sfr.fr à partir de 11,99 euros par mois. Alors rendez-vous vite sur sfr.fr. Offre soumise à condition, réservée aux 5000 premiers clients, 3 heures max par appel, une seule destination au choix, valable jusqu'au 31 décembre 2014. Détails sur sfr.fr. Grande soirée à l'occasion de la journée de la femme, le samedi 15 mars 2014, à partir de 22h au Florida Palace, avec Daoudia, Kader Japonais, ainsi qu'une pléiade de DJ. Et guest star. Un cadeau pour toutes les filles à l'entrée. Espace Chicha, 25 euros en prévente et 30 euros sur place, plus une conso. Infos et résa au 06 95 75 55 27. Florida Palace, au 162 164 boulevard Mireille Lauze, dans le 10e à Marseille. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nouveau, الجديد. Chaque samedi et dimanche, Chez Ali vous propose un produit au prix le plus bas du marché. أرخص فأرخص. خروف، كبش، agneau, mouton, légumes secs, fruits secs, thé, semoule, épices, couscous et bien d'autres produits encore, dans la limite des stocks disponibles. وهذا كل سبت وأحد. Chez Ali La nouvelle semoule est toujours à 4 euros le sac de 5 kilos. Chez Ali, c'est au 9 rue Loubon, côté boulevard National, dans le 3e à Marseille. Téléphone 04 91 95 50 50. شكرا على ثقتكم، فمرحبا بكم عند علي. Marocains, citoyens du monde, pour vos transferts d'argent vers le Maroc, BMCE Bank vous invite à découvrir Eurotransfert, une gamme de solutions de transfert d'argent simple et rapide. Par virement, par chèque ou par prélèvement, choisissez la solution qui vous convient. Renseignez-vous vite sur le site bmcebank.ma ou appelez le 0825 06 73 73. Coût de la communication, 15 centimes d'euros la minute. BMCE Bank, notre monde est capital. À l'occasion de la fête de la femme, grand gala samedi 8 mars à partir de 21 heures à la salle La Belle Étoile avec la diva du raï, Zahouania. Cheb Ghazi, Ahmed Oujdi, Houari Napoli et Khaled le Marseillais, et plusieurs DJ au platine. Prévente 25 euros, 30 euros sur place. La Belle Étoile, 132 boulevard Plombières, dans le 14e à Marseille. Point de vente, Édition Rizqi, Charlie Pizza et Cadeau Cash. Info et résa 07 58 24 14 88. Soirée familiale sans alcool. La mort n'arrive pas qu'aux autres. Pensez à vous assurer, vous et votre famille, pour une cotisation annuelle avec un billet accompagnateur aller-retour. Prise en charge des frais d'obsèques en France ou du rapatriement de corps vers le pays d'origine. En association avec les pompes funèbres musulmanes AFM. Une seule adresse, un seul bureau. Famille AFM, 12 rue de Ruffi, 13003 Marseille. Téléphone 04 91 64 18 75 ou encore le 04 91 84 39 96. Famille AFM, le grand bureau en face du métro Désiré Clary. Consultez-nous, un meilleur accueil vous sera réservé. Retrouve ta radio partout sur la planète. www.radiogazelle.net. Nesla-d i turiqt n udlel n 9:15 di lmujat n Radio Gazelle, timlilit attan 29 n dqayeq. Et oui, retrouve ta radio partout sur la planète, www.radiogazelle.net. Alors, pour ceux qui ne comprennent pas le berbère ou le kabyle, auditrices, auditeurs, bonsoir. Oui, vous êtes toujours en direct sur les ondes de Radio Gazelle 98 FM. Ad iniɣ kan, aṭas ṭṭerf-nni iɛeddan, nettu nessawaḍ sslam, acku ur sen-nessiweḍ sslam ass-agi, ad nettmektay yiwen yiwen. Allez, tizlit tamenzut ad tt-hduɣ i yiwet i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, d yelli. Ass-agi-nni, ad tt-hduɣ am win ameggaz-ines, c'est son anniversaire, donc, attan tizlit-agi di lxaṭer n yelli, u di lxaṭer n yigad akk i yellan ass-agi, yesɛan amulli ameggaz. Surtout, mliḥ, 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 attan di lxaṭer n yelli, tagellidt Icawiyen. Nesla-d tawriqt-agi n tizlit. Nesla-d tizlit-agi n Yidir, d yiwet n tizlit, dɣa nehdu yelli, nniɣ-awen-d d amulli ameggaz ines. Sagi srid si lmujat n Radio Gazelle, ɣur-neɣ yiwen n usiwel, Mimina, c'est le 13e arrondissement. Allô, allô. Allô, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Ça va, Hamid ? واش راكي؟ لاباس؟ لاباس، الحمد لله. نقولوا لاباس. Alors. Moi, je vous demande un truc après, دير لنا الآخر، يدير اللي عندك، هذا ينوبة. شفتي، celle que tu viens d'écouter, c'était Idir. Oui, je sais, mais je veux l'autre, la chanson نتاعك. Tu veux Baba Inouba, أنت؟ Ah, Baba Inouba. Ah, allez. Oh, d'accord, on va essayer de la chercher. نقولها كاع مع السكريات. راهم عارفين شكون، je dis pas le nom. وكاع Marché Soleil، كاع صحاباتي، كاع حبابنا اللي يعرفونا. Il y a toi et ta famille, Hamid, c'est normal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Et ton collègue, là, comment il s'appelle déjà ? Hassan, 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 le grand Hassan. Le maestro. Ah, j'ai oublié, jamais. Le maestro Hassan. Le maestro Hassan. Voilà, pour lui, sa famille aussi. Merci beaucoup, ṣaḥit. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Qal-ak bekri dawk Leqbayel, ça va, ils parlent un peu l'arabe. Mais avant, ma yehḍer ca walu. Waḥed Leqbayli iruḥ lelḥeǧ. Ki ja ad iṣelli, ma ɛrafx acu yqul. Wala yqul vive Rebbi, à bas cciṭan. Ça, c'est pour Rabaḥ, ses enfants, à tout le monde, كاع اللي راهم يسمعوا فينا. صافي يقول vive ربي، à bas الشيطان، ها؟ يقول vive ربي، à bas الشيطان. ما يعرفش العربية. راح للحج. J'embrasse tout le monde et je rigole, hein, il faut pas que... Mais bien sûr, mais bien sûr. Tu as le droit. Tu as le droit de rigoler. Voilà. مع سكرية اللي جات لي ليها ولبناتها، tout le monde. Et puis les Oliviers, كاع تاعنا 13e. En force. À tout le monde, حاصل. Les Oliviers en force. Voilà, tout le monde. Eh ben, merci beaucoup. Allez, allez, merci beaucoup, Hamid. Merci, Mimouna, يعطيك الصحة. اسمح، ها؟ شنو؟ اسمح. حتى ل minuit، ها، باش نعقب لك la chanson. Y a pas de problème, راني هنا. شكرا. Allez, merci beaucoup. صحيح. Allez, merci Mimouna de nous avoir appelés et d'avoir participé avec nous à l'émission 04 91 72 72 69. 9h28 sur les ondes de Radio Gazelle. Hamid Aït Ali et Hassan Ichraouen, toujours avec vous en compagnie jusqu'à minuit. Allez, Fahem Mohamed Saïd, d lmujat n Radio Gazelle. Fahem Mohamed Saïd, d lmujat n Radio Gazelle, kunti kunwi d-isnek lawan-agi. Sslam-nwen, lmujat n Radio Gazelle, j'espère que ad tesɛeddim lewqat igerrzen. Akk-nneɣ iḍ-agi, dɣa n lǧemɛa, alamma d 12 n yiḍ, voilà, akked-wen Ḥamid At Ɛli akked Ḥasan Icrawen, ay yilin yid-wen alamma d 12 n yiḍ. Ad nesmekti kan, sya ad neṭṭef Ḥmed Neɣli, akkagi, ur ẓriɣ ara tilifun-agi d acu, bagur yesɛa, lameɛna mazal encore ansi davantage, wakken ad t-id-neṭṭef, ad nmeslay yid-s, ad d-yawi isallen si tmurt. Tagi d tizlit igerrzen mliḥ mliḥ, uqbel tawriqt-agi n udellel ara d-yasen ɣef 9 ɣir 4 neɣ 9h45 di lmujat n Radio Gazelle, wagi d Ɛebbas Ma Terẓin. Ɛebbas Ma Terẓin, d tizlit-agi igerrzen mliḥ mliḥ, di lxaṭer akk n yigad iḥemmlen la nostalgie n Ɛebbas Ma Terẓin. Ɛebderreḥman Glamina, azul fell-ak Ɛebderreḥman, ɛeslama-inek. Azul fell-awen a Ḥamid, azul urfiq-ik. Azul, azul, ɛeslama-inek. Azul fell-awen. Amek i yettili Ɛebderreḥman? Ça va, lḥemdullah kan, Rebbi. Alors, toujours lxedma, hein? Ah, toujours lxedma, donc, Ad k-iɛin Rebbi a gma. Ouais. Ad ken-iɛin Rebbi ula d kunwi. Ah, bon anniversaire a yelli. Tanemmirt a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Voilà. Ah, tazwelt yelhan mliḥ, mliḥ. Merci, merci. Les deux premières chansons, tella nefhem daɣ telha mliḥ. Lɛali-tent? Ah, telha, telha. Fhem nekk ḥemmleɣ-t mliḥ, mliḥ. Ula d tagi d-iteddun akka, ak-teɛjeb mliḥ, mliḥ. Voilà. Yusef Abǧawad fell-as yeɛfu Rebbi, tḥemmleḍ-t? Yusef, ah, akk les anciens, akk les anciens. Mais tella yiwet la chanson, ma c'est possible, a Ḥamid, Brit Mangla, toujours. Anta akkenni? Ah, anda tt-yeqqar, muqel kan wi d-iruḥen. Ah, oui, muqel kan wi d-iruḥen. Win d-yekkaten di tewwurt. Win d-yekkaten di tewwurt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tt-id-naf, ncallah. Amek akken tura le titre-ines? Waqila muqel kan win d-iruḥen. Muqel kan win d-iruḥen, ah. Ah, d'accord, nadi fell-as. Voilà. D'accord, Ɛebderreḥman, yerbeḥ. Eh ben, akka, ad ken-iɛin Rebbi, ben, jmaɛin Ɛebderreḥman, tanemmirt-inek ula i keččini. En ce moment, voilà. Eh ben, merci beaucoup. Tanemmirt. Allez, bqa ɛla xir. Fi laman, ruḥ i laman. Ɛebderreḥman, ameddakel-nneɣ n tedwilt i yettilin akka yid-neɣ yal lǧemɛa, di lxedma, isell-aɣ-id, tanemmirt a Ɛebderreḥman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. J'espère que teɛjeb-ak tedwilt-agi-nneɣ, nessedha-k. Alamma d 12 n yiḍ, nettawi-d ayen yelhan, di lxaṭer-ik u di lxaṭer n yimeddukkal-ik u di lxaṭer n yigad akk i iḥemmlen tadwilt-agi-nneɣ. ad tili tedwilt tawriqt n medden ara d-ɛeddin seg yisrid si lmujat. Bismillah, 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 au nom d'Allah. Radio Gazelle vous invite à la grande journée du concours de récitation du Coran pour les enfants le dimanche 2 mars 2014 de 9h à 20h au Florida Palace, 162 164 boulevard Mireille Lauze, dans le 10e arrondissement à Marseille. Au programme, lecture du Coran, chants religieux, animation, spectacle d'enfants, jeux, vente d'articles islamiques, stand, restauration disponible sur place. Cet événement sera retransmis en direct sur les ondes de Radio Gazelle et en simultané sur Gazelle TV. Inscriptions et renseignements au 04 91 91 48 13, 06 31 30 80 23. Écoutez et regardez votre radio en direct toute la journée sur le 98 de la bande FM et sur www.gazelletv.info. Venez nombreux, l'entrée est gratuite. Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, bismillah, in the name of Allah. حياكم الله. Chez Ali, les fruits et légumes sont au prix de gros, par caisse, par sac. Les prix changent tous les jours, suivant nos arrivages du marché. Je vous invite à découvrir notre offre de produits à prix de gros, rien que pour vous. أرجوكم, faites-moi confiance. Chez Ali, c'est au 9 rue Loubon, côté boulevard National, dans le 3e à Marseille. Téléphone 04 91 95 50 50. فمرحبا بكم عند علي. Grande soirée à l'occasion de la journée de la femme, le samedi 15 mars 2014, à partir de 22h au Florida Palace, avec Daoudia, Kader Japonais, ainsi qu'une pléiade de DJ. Et guest star. Un cadeau pour toutes les filles à l'entrée. Espace Chicha, 25 euros en prévente et 30 euros sur place, plus une conso. Infos et résa au 06 95 75 55 27. Florida Palace, au 162 164 boulevard Mireille Lauze, dans le 10e à Marseille. Samia, le meilleur du goût pour chaque génération. Semoule, légumes secs, épices, citron confit, harissa ou arôme de fleur d'oranger. Pour régaler ma famille, je cuisine avec Samia. Des produits authentiques pour réussir les meilleures recettes. Et je suis sûre que ma fille fait comme moi. Ne le dites pas à ma mère, mais je n'ai pas le temps de cuisiner. Heureusement, j'ai découvert les produits Samia prêts à l'emploi, comme les soupes harira et chorba, les raviolis ou les sauces samouraï. Des produits délicieux pour celles qui, comme moi, n'ont pas toujours le temps de cuisiner. Samia. Miam. Samia, le goût a son origine. La mort n'arrive pas qu'aux autres. Pensez à vous assurer, vous et votre famille, pour une cotisation annuelle avec un billet accompagnateur aller-retour. Prise en charge des frais d'obsèques en France ou du rapatriement de corps vers le pays d'origine. En association avec les pompes funèbres musulmanes AFM. Une seule adresse, un seul bureau. Famille AFM, 12 rue de Ruffi, 13003 Marseille. Téléphone 04 91 64 18 75 ou encore le 04 91 84 39 96. Famille AFM, le grand bureau en face du métro Désiré Clary. Consultez-nous, un meilleur accueil vous sera réservé. Retrouve ta radio partout sur la planète. www.radiogazelle.net. Nesla-d i tewriqt n uglal d lmujat n Radio Gazelle, kunemti kunwi d-isellen akka lawan-agi, aselmed-nwen toujours. Allez, mazal yid-wen alma d 12 n yiḍ. Tagi tewriqt n uglal n 9:15, neɣ exactement 9h45, il est 9h48 sur les ondes de Radio Gazelle 98 FM. Eh oui, neqqim yid-wen, tanemmirt imi teldim akk tiwwura deg yixxamen-nwen, nekcem akka srid ar yixxamen-nwen. J'espère que ad awen-d-yawin ala ayen yelhan, ad ken-ssedhun dagi alamma d 12 n yiḍ. Dalila i ɣ-d-yessawlen, Dalila neɣ Nura, d-tenna tebɣa ad tehdu tizlit i wergaz-is, tizlit n Uleḥlu i wergaz-is Ḥemza, ligad akk i iḥemmlen akka tadwilt-agi-nneɣ n taqbaylit, lmujat n Radio Gazelle. Yusef Ǧawad, fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqar-as rriḥa n tmurt n Leqbayel. Nesɛa yiwen usiwel, ad t-id-neṭṭef akka srid. Alo, alo. Alo, mselxir Ḥamid. Mselxir, ɛeslama-inem. Allah yesselmek, Ḥuriya de la 11e. Ḥuriya si la 11e, aql-aɣ taɣect-im. Amek i tettiliḍ? Ad iseqsi fell-ak lxir a Lḥamid, kenwi bxir? Labas, kenwi akk bxir? Fi laman a gma, fi laman. Lḥemdullah, ma tella bxir. La famille-ik bxir i llan? La, lḥemdullah. Bon anniversaire pour ta fille. Merci beaucoup, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Amek i tettilim kenwi dinna di la 11e? Fi laman a gma, fi laman. Allah ibarek. Allah ibarek. Ass-agi tessawleḍ-aɣ-id i wakken ad tekkiḍ yid-neɣ? Ouais. Ah, ziɣ acu ara d-teḥkuḍ, ihi, acu ara d-teḥkuḍ ass-agi? Ad d-ḥkuɣ lxir kan, acu ad d-ḥkuɣ? Tessawleḍ-aɣ-id i wakken ad ternuḍ taɣect, neɣ? Ad d-rnuɣ taɣect, dɣa yettɛeddi Tayet Mengellat. Tili tiqqar akkenni, ula d nekk sɛiɣ lebyan. Wa, tin acu kan ara tt-id-naf. Ah oui? Wa, d taqdimt lqudma, tiqqar-as ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak lmebniya. Voilà. Zzman yettbeddil, zzman tettbeddil lɛeqliya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Irgazen at nnif ɛyan, xedmeɣ a yemma Seɛdiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu kan ara tt-id-afeɣ tagi. C'est pas grave. Saɛdi d Ḥmiduc, ma tini si seqqa ur lliɣ nekk d uparti. Yerbeḥ, Ḥmiduc ad t-id-naf, ur lliɣ nekk d uparti, ad t-id-naf, ncallah. Ad t-id-naf, ad t-id-naf, ncallah. Arḥem waldik. Tanemmirt a Ḥuriya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Voilà. Ǧǧiɣ-ken deg leɛnaya-k. Awi tayeḍ, ncallah, ṣaḥit. Fi laman. Tanemmirt a Ḥuriya si 11e, d tameddakelt n nnuba, u si acḥal-agi tettekki yid-neɣ, tessawel-aɣ-id, ṣaḥit. Atan wassen agelwan-iw asmi d-usan fkan-kem. Ḥezneɣ rriɣ ar wul-iw, at taddart merra ɛelmen. Atan wassen agelwan-iw asmi d-usan fkan-kem. Ḥezneɣ rriɣ ar wul-iw, at taddart merra ɛelmen. Tɣabeḍ ɣef wallen-iw, ḥezneɣ fell-am ɛamayen. Ttruɣ ɣef ẓẓher-iw, yeǧǧa-yi dayem. Ḥerrem-iyi wid ḥemmleɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Muḥal nwiɣ ad d-yas wass gar-aneɣ ad tili lferqa. D kemm ay sɛiɣ zzhu d lferḥ-iw, yes-m i yebna. Muḥal nwiɣ ad d-yas wass gar-aneɣ ad tili lferqa. D kemm ay sɛiɣ zzhu d lferḥ-iw, yes-m i yebna. Helkeɣ, lehlak-iw ur yesɛi ddwa. D acu ttmenniɣ ad yas lmut yegguma. Ḥerrem-iyi wid ḥemmleɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Asmi meẓẓiyit nezhu ur nesɛi ttexmam. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, nekni nelɛeb deg izenqan. Ttexmam. Si ṣṣbeḥ, asmi meẓẓiyit nezhu ur nesɛi, ma yella tecfiḍ. Asmi meẓẓiyit nezhu ur nesɛi ttexmam. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, nekni d ttexmam. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, nekni nelɛeb deg. Asmi meẓẓiyit nezhu ur nesɛi ttexmam. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, nekni nelɛeb deg izenqan. A tura meqqrit, xeḍbeɣ-kem yugi baba-m. Rẓaget ddunit, amek ara ṣebreɣ fell-am? Ḥermen-iyi wid ḥemmleɣ. Ḥermen-iyi wid ḥemmleɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Amek ara ṣebreɣ fell-am? Ḥermen-iyi wid ḥemmleɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Ḥemmleɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Nɣan-iyi ur ɛad mmuteɣ. Yusef Ǧawi, Christopher, Brahim, d-nesla di lmujat-agi n Radio Gazelle, di tezlit Nɣan-iyi werɛad mmuteɣ. Wigi d wid t-iḥemmlen, tikwal akka, leḥmala-agi tettḍewwir-d. Ur neẓri ara acuɣer, akka, ahat, akken s-yenna yiwen ini-as, ahat yid-neɣ i tt-id-newwi, akka d-yesna di la sociologie ma tella, voilà. Allez, ad dduɣ di lebɣi, Ɛebderreḥman, Ɛebderreḥman, wali kan wi d-iruḥen. Uḥric, ma s leḥrac ad d-taweḍ aḥriq. Yenwi d abrid n lḥif, yenwi d abrid n nnira, iṣebren ɣezzil kif kif, di 12 n teǧǧumiya. Yak i tḍalleḍ wi k-yecban, yeẓẓɣen-ak iggaren awren, yat lɣerḍ wi ten-ilan, d acu i d asen-d-iqqimen. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikkaten di tewwurt. k-iruḥen, i kemm yuǧǧan tili. Ya tamɣart qabel-iten, kemm qqaren-as iliẓri. Muqel kan wi d-iruḥen, i kemm yuǧǧan tili. Ya tamɣart qabel-iten, kemm qqaren-as iliẓri. Fkiɣ iẓri-w d lweɛda, i wakken ad walin wiyaḍ. Ass-agi aql-aɣ kan da, tettaɣeḍ asemmaḍ. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikkaten di Allez, anwa wagi i d-yekkaten di tewwurt, waqila d Ḥemmu i d-yekkaten di tewwurt, ɛeslama-inek a Ḥemmu. Azul a Ḥamid. Amek i tettiliḍ? Aql-i akka kan di Lyon. Aql-ik di Lyon? Aql-i di Lyon. Lyon, ad d-tesleḍ akkagi. Aql-i di Lyon, l'internet-agi nekk d Ɛli umecṭuḥ-agi ur nerrib ara. Wallah. Aql-i ma nerrib. Ṣafi, ur teṭṭifeḍ ara akka, ur tesleḍ ara. Ala, ma tebɣiḍ, axaṭer ulac ṛṛadyu dagi, ala portable-agi n Ɛli, ya ad ken-id-iṭṭef, ur yezmir ara. Ah, dommage, dommage. Wallah, c'est dommage. Mais ça fait plaisir, ma wen-nesla akkagi. Akka, ɛuzz Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥemmu. Atan yettsellim fell-ak Ɛli, ah. Ah ben, nessaweḍ-as sslam, anwa Ɛli? Ɛli Sayed. Ah, ttsellim fell-as, oui, Ɛli, oui, notre ami. Voilà. Ad nessaweḍ akken sslam d ameqqran a Ɛli. Atan yettsellim fell-ak Ɛli, ah. Voilà. Atan ula d yettsellim fell-ak, ini-ak ay d-hḍeṛ Sayed Taragi, ah. Yerbeḥ, anta deg-sent? Ah, yuli-k beɛd ulac. Ata yerbeḥ, ad tt-id-nesɛeddi d lxaṭer-nwen, ncallah. Sɛeddi-aɣ-tt-id, xaṭer gigad yella dagi Lyon, yuqbal akk yella dagi Lyon. Yerbeḥ a Ḥemmu, y a pas de problème. Ad tt-nesɛeddu. Merci a Ḥamid. Saḥit a Ḥemmu, merci, ruḥ fi laman. Allez, ciao. Ciao, ciao. Tanemmirt a Ḥemmu, di lkanzyam, ass-agi ssawleɣ-id di Lyon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥemmu, tanemmirt-inek. D acu i la d-teqqareḍ akka, ya tewwḍem-d yeḥbiben, acuɣer ay rǧun ass-a, lukan di mazal-iten. D acu i la d-teqqareḍ akka, ya tewwḍem-d yeḥbiben, acuɣer ay rǧun ass-a, lukan di mazal-iten. Tawecliḍt lemmer tṣeḥḥa, yal ad aɣ-d-ttasen. Asmi ur yewri kan ɣenfa, ula d abrid yettuten. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikkaten di tewwurt. D acu i la d-teqqareḍ akka, ya d irfiqen n lǧihad, wid iruḥen di lfetna, wissen yiwen ma yeggra-d. D acu i la d-teqqareḍ akka, ya d irfiqen n lǧihad, wid iruḥen di lfetna, wissen yiwen ma yeggra-d. Ɣas ma yella wi d-yeqqimen, ur yezmir ad d-yas ɣur-i. Lǧehd ad t-id-yessiwḍen, ur d as-t-id-yeǧǧa uṛumi. Wali kan wi d-iruḥen, wi d-ikkaten di tewwurt. D acu i la d-teqqareḍ akka, ma d ṭṭamen i d-iruḥen, ur yelli lexbar yelha, ma D win ad aɣ-d-yessiwlen. D acu i la d-teqqareḍ akka? Ma d ṭṭamen i d-iruḥen, ur yelli lexbar yelha, d win ad aɣ-d-yessiwlen. Win ur t-iqebbel leɛqel, d yir lexbar i yessuhut. Rran-t amzun d iḥiqel, i yessawalen i gma-s ɣer lmut. Wali kan wi d Wid i d-ikecmen akka, ɛawed-iyi-d akken ad sleɣ. Wwin-iyi-d cciɛa ɣef yidmaren-iw ad tt-ɛellqeɣ. Wid i d-ikecmen akka, ɛawed-iyi-d akken ad sleɣ. Wwin-iyi-d cciɛa ɣef yidmaren-iw ad tt-ɛellqeɣ. Nekk ɣileɣ ddunit tekfa, ur d-igri wara ssirmeɣ. Nekk ɣileɣ ur d-yeqqim kra, ziɣ mazal-iyi ad ḍseɣ. Ziɣ d kunwi i d-iruḥen. Ayt Mengellat, mi d-neslan wali kan wi d-iruḥen, seg srid si lmujat n Radio Gazelle. Kunemti, kunwi d-isellen akka di lmujat-agi n Radio Gazelle, toujours en compagnie de Ḥamid At Ɛli yid-wen, akked Ḥasan Icrawen. Alamma d 12 n yiḍ, voilà. J'espère que nedda-d di lebɣi, Ɛebderreḥman, i d-yessawlen d lbaḍ Ayt Mengellat, nruḥ ad neddu di lebɣi, iḥemmu srid akay. Mustapha Slimani. Sur le marché de la viande halal, un partenaire de taille, Mustapha Slimani. Mustapha Slimani ouvre les portes de son abattoir pour les consommateurs soucieux d'une traçabilité halal irréprochable. Le seul et l'unique abattoir ultramoderne agréé par les services vétérinaires à l'échelle européenne en plein cœur de Marseille. Votre choix, c'est avec nous. Mustapha Slimani, la confiance en plus. À l'occasion de la fête de la femme, grand gala samedi 8 mars à partir de 21h à la salle La Belle Étoile avec la diva du raï, Zahouania. Ainsi que nos pléiades de DJ. Et guest star. Un cadeau pour toutes les filles à l'entrée. Espace Chicha, 25 euros en prévente et 30 euros sur place, plus une conso. Info et résa au 06 95 75 55 27. Florida Palace, au 162 164, boulevard Mireille Loz, dans le 10e à Marseille. La mort n'arrive pas qu'aux autres. Pensez à vous assurer, vous et votre famille, pour une cotisation annuelle avec un billet accompagnateur aller-retour. Prise en charge des frais d'obsèques en France ou du rapatriement de corps vers le pays d'origine. En association avec les pompes funèbres musulmanes AFM. Une seule adresse, un seul bureau. Famille AFM, 12 rue de Ruffi, 13003 Marseille. Téléphone 04 91 64 18 75 ou encore le 04 91 84 39 96. Famille AFM, le grand bureau en face du métro Désiré Clary. Consultez-nous, un meilleur accueil vous sera réservé. Retrouve ta radio partout sur la planète. www.radiogazelle.net. Amek Ḥulfaɣ nessen la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Iɛedda unebdu fell-as, rniɣ tarwit yemmuten, am win mu tebɛa yemma-s, yettawi lewhi s wallen. Iɛedda unebdu fell-as, rniɣ tarwit yemmuten, am win mu tebɛa yemma-s, yettawi lewhi s wallen. Temẓi-w thudd ɣer lsas, ay ur d acu i d-iqqimen. Temẓi-w thudd ɣer lsas, ay ur d acu i d-iqqimen. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Yif-iw illan d ṣṣebyan, mi yečča yezwar yemma-s, yexḍa i wayen i t-yexḍan. Yella wi ixeddmen fell-as, yif-iw illan d ṣṣebyan, mi yečča yezwar yemma-s, yexḍa i wayen i t-yexḍan. Yella wi ixeddmen fell-as, mačči am nekk icureɛ zzman, anda ddiɣ yedda uɛessas. Mačči am nekk icureɛ zzman, anda ddiɣ yedda uɛessas. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal-ik serf-as cukkuɣ, ur t-waliɣ di lkaɣeḍ. Ay ul yellan d ṭṭammaɛ, ayen ara k-hedreɣ cfu, ulac ad k-qableɣ ccreɛ. D ṣṣura war d akenfu, ay ul yellan d ṭṭammaɛ, ayen ara k-hedreɣ cfu, ulac ad k-qableɣ ccreɛ. D ṣṣura war d akenfu, ṣṣeḥḥa-wen zik tḍaɛ, lɛibad d-ittnulfu. Ṣṣeḥḥa-wen zik tḍaɛ, lɛibad d-ittnulfu. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, Anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal serb-as ccfu, twaliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal serb-as ccfu, twaliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal serb-as ccfu, twaliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal serb-as ccfu, twaliɣ di lkaɣeḍ. Mmektaɣ-d ass-n la ttruɣ, anwa ara iṣebren wayeḍ? Lexyal serb-as ccfu, twaliɣ di lkaɣeḍ. Ḥamiduc, mi d-nesla fell-as yeɛfu Rebbi di lmujat n Radio Gazelle, dɣa ṣirf, tinat, Ḥuriya si l'onzième i ɣ-d-iḍelben ur lliɣ nekk d aparti, d tagi i s-d-nufa, j'espère que s-teɛjeb di lehna. Yiwet n taɣect i yelhan mliḥ mliḥ, dɣa Ḥamiduc-agi di lxaṭer n yigad akk iḥemmlen Ḥamiduc, ama d Wiza Meryus, ama d Mumuḥ Dabani, ama d Ḥasan Icerɛiwen i yellan akk dagi, ama d Ḥuriya di l'onzième, ama d igad akk i iḥemmlen Ḥmiduc, fell-as yeɛfu Rebbi. Isem-im iẓid d aḥlawan, Ɛelǧiya lhedra tres. Udem-im izyen d acebḥan, am uzeǧǧig ifires. Isem-im iẓid d aḥlawan, Ɛelǧiya lhedra tres. Udem-im izyen d Wagi d Muḥend Saɛid Fahem, kra isalen kan ara d-nini di lmujat-agi n Radio Gazelle, dɣa isalen, bɣiɣ ad d-smektiɣ kan belli 25 n sna i iɛeddan, dɣa di tmettant neɣ n lmut n Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, i yemmuten dɣa deg ubrid n Ɛin Ddefla, à l'ouest d'Alger. Donc, 25 n sna deg wasmi yemmut umusnaw Mulud Mɛemmri deg ubrid n Ɛin Ddefla, alors que yuɣal-d di yiwet n temlilit tagreɣlant di Lmerruk, Mulud Mɛemmri, donc, s tutlayt-agi tamaziɣt, aṭas n leqdic i yexdem. Tikkelt iɛeddan ɣriɣ-d akk idlisen akk i yura, abeɛda, surtout ma yella nemmekta-d win yettwassnen mliḥ d La Colonne oubliée, yuɣalen d asaru i yexdem Ɛebderreḥman Bugermuḥ, fell-as yeɛfu Rebbi ula d netta. Yekteb Le Sommeil du juste, et L'Opium et le bâton aussi, yexdem Mḥemmed Racdi, yuɣal d le film, donc, La Traversée. Ma d-iniɣ, un riche programme d'activités devrait réunir beaucoup de monde à partir de wass n larebɛa-nni, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer di Tizi Wezzu. Ad nuɣal dɣa ar wahil-agi, ad nemmeslay fell-as. D imusali nniḍen, dɣa di taddart n Tewwurt, deg At Ɣebri, deg At Ɣebri, d tawwurt, taddart n Tewwurt, yeɛni yellan di tɣiwant n Ifiɣa, di dayra Iɛeẓẓugen. D tameɣra i d-swejden ass n 22, 23 dɣa di Furar, d yiwet n tmeɣra n uzemmur, i yexdem aṭas les activités, neɣ aṭas leqdic i d-heggan, dɣa di taddart-agi n Tewwurt. Ass wis sin, le plus significatif s'est déroulé sous le brouillard et la pluie. Donc, ass wis sin, dɣa d ageffur lakk d wagu. Acku aṭas n yimdanen i d-iruḥen. Voilà, azal n 120 n les jeunes i yeṭṭfen, dɣa i iqedcen di tɣawsa-agi, aṭas n ccnayen i iruḥen. Ma nesla, ad nesla dɣa Karim Abranis i iruḥen ar dinna, yerza ar dinna. Thegga ɣef teɣzi n sin wussan taddart Tewwurt i tɣiwant Ifiɣa, ddayra Iɛeẓẓugen. D yiwet n tegnit i d-yellan seddaw ugeffur, ladɣa ass n ssebt i tṣebḥit, i d-ḥeḍren aṭas n yimḍebbren, gar-asen amaru amatu n lwilaya neɣ secrétaire général, aselway n l'APW, iselwayen n ddayrat d tɣiwanin d-iqerben ar Ifiɣa. Tameɣra-agi n zzit i d-yusan deg wussan ineggura, tuẓda uzemmur i lemɛinṣrat, gar-asent tlata n taddart Tewwurt, d tagnit anda d-tella tefsirt n leqdicat yemxalafen deg uɣerbaz amezwaru n taddart. Nesteqsa-yawen-id kra n wid i iqedcen i tmeɣra-agi neɣ i d-yerzan ɣur-s, ad sen-id-nsel. D acu ara wen-id-tawi yiwet n tmeɣra akka am takini? Tameɣra-agi, donc, d tameɣra uzemmur, nekkni d acu neḍmeɛ? Neḍmeɛ ad nesseḥbiber aṭas ɣef uzemmur, donc neḍmeɛ déjà ad nḥader ɣef uzemmur-nneɣ ɣef tmes, tagi d tamezwarut, parce que twalam tikkelt-nni iɛeddan aṭas uzemmur i tečča tmes. Neḍmeɛ daɣen ad yili, donc, ad ikcem dans le cadre économique, donc implantation des oliviers et tout ce qui s'ensuit. Keččini tleqḍeḍ azemmur akka tura? Leqḍeɣ, deg wasmi d-cfiɣ leqḍeɣ toujours. Acu ɣef tḥemmleḍ ad tleqḍeḍ neɣ ḥerṣen-k imawlan-ik bac ad tleqḍeḍ? Non, zik-nni ccɣel yella lḥerṣ-agi ciṭṭaḥ imawlan xas ur nebɣi ara, mi tineggura-agi ad nteddu weḥd-neɣ nuɣ tanumi. D acu tḥemmleḍ deg ulqaḍ uzemmur? Nḥemmel le plaisir-nni ad nruḥ ar dinna, ad nemlil akk la famille, ad nleqḍ akk akken, ad nqeṣṣer akken, ad nejmeɛ azemmur. D lbaraka diɣen. Acḥal i d-terram n litrat akka deg useggas? Nettarra-d, ɛeddant 200, ɛeddant 400. Meḥsub wigi kan akka nneɣ. Anwa i d-ileqḍen tura? Tiszatin-iw d tmumnin. Ini-yi-d kan, ilemẓiyen n tura, dagi i Tewwurt, leqḍen-d azemmur? Ay, leqḍent-d teḥdayin, timɣarin, tilmeẓyin ugin. Arrac ugin, ha? Ugin. D tid imɣaren i d-ileqḍen. D acu i tettwaliḍ i tmeɣriwin-agi-inek? Keččini d anaẓur, amek i tettwaliḍ? Nekk ttwaliɣ-tt d ayen igerrzen, yeɛni d ayen yessefraḥen, d ayen yettaken afud. Ama i nekkni, ama i igad daɣen akken ixeddmen, gad yettṛebbin, xeddatan tella dagini, gad yettṛebbin tizizwa, xeddmen tamment, ama d igad ixeddmen azemmur, ama d igad ixeddmen ayen nniḍen akk, yeddan akk d lecɣal-agi merra. Donc, ttwaliɣ-t nekkini d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, c'est pour ça ɛerḍen-iyi-d, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ. Ini-d kan, ilemẓiyen tura, est-ce que dɣa ad xedmen azemmur? I tura mecki obligé xeddmen-tt. Xeddmen lewɛer, xeddmen msakit. C'est des familles en général, sɛan wigad yesɛan jemɛen-t-id, wigad t-id-iẓẓaden ẓẓaden-t-id. Llan les jeunes, llan imeqqranen, llan kullec, obligé xeddmen, même les jeunes xeddmen. Est-ce que txedmeḍ kra n taɣect ɣef uzemmur, keččini, neɣ tefkiḍ ad txedmeḍ yiwet? Mačči ɣef uzemmur spécialement, mais ɣef la Kabylie, ɣef idurar, ɣef wayen d-tettak, ɣef wayen, bien sûr, c'est écologie, nekkini ḥemmleɣ l'écologie, je suis un rocker sévère. Tanemmirt-ik, ṣaḥa, merci. Ixuṣṣ cwiya uzemmur, neɣ amek? Akka, d imeḍqan, mačči aseggas-agi kan, snin-agi ar deffir, toujours. D acu i s-ixedmen akka, keččini, Ɣali? Wallah, akken, bon, tɛedda tallit-nni n wedfel tameqqrant. Yezmer ad yili d win i d ayennat. Bon, en même temps, icebbeḥ-d Rebbi, yeɛṭik, tennerna-d cwiya la pollution. Taddart n Tewwurt i d-izgan seg ubrid yettawin gar Iɛeẓẓugen d Buzgan, ruḥ akkin alamma d At Ziki neɣ Aqbu d Yiɣẓer Ameqqran, tettwassen s uzemmur i tesɛa s waṭas ar tama n wasif Userdun akked userbeḥ n weẓru-ines. Tettwassen diɣen melmi kan s lebni-ines deg yexxamen icebḥen, i uɣer ara d-nuɣal i tewriqt nniḍen ussan i d-iteddun. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, i ɣ-d-yefkan isallen-agi, voilà, d isallen i d-yettheggi yal ddurt i Berbère Télévision, nekkni newwi-t-id akka i umaṭṭaf n tewṣelt i wakken ad wen-d-nini, dɣa, lexbarat-agi, dɣa di tewwurt, di la commune Ifiɣa, di la daïra Iɛeẓẓugen, di taddart i d-yezgan gar Iɛeẓẓugen alamma d Buzgan, qrib Asif Userdun, deg yiwet n tmeɣra sewjaden akka yal aseggas, sina. Teslam-d Karim Abranis, neɣ terbaɛt n Abranis i yerzan ar dinna. Allez, allez, Sayed, d yiwet n tezlit n Rabeḥ Asmaɛi, yeqqar-as Isummar. Attan d lxaṭer-ik a Ɛli Sayed, u Ḥemmu ameddakel-ik, d igad akk i tḥemmleḍ, d igad akk i d-yessnen lawan-agi, n Jazz n Radio. Nesla-d Ɛmer Ɛebdennur, di lmujat n Radio Gazelle, Muḥer Lexḍer Snan. Lexḍer Snan, di lxaṭer n yeqqar-as Aɣrib. Rebbi tiliḍ di lɛawen-iw, tiliḍ. deg-s leɛmer. Ifhem lemtel ad tḥefḍeḍ. A win yebnan lḥaṛa-s s leswar, wellah ar d iman-is ay iqeṣṣer. Ayen i imenna ad t-yessaweḍ. Allah, Allah, aql-aɣ nesbet. Yella Rebbi aɣ-isenned. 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 La hedder s nnan, Allah, Allah, aql-aɣ nesbek, yella Rebbi aɣ-isellek, di lmujat n Radio Gazelle. Ayen nesla-d, Laxder Sennan, d lmujat n Radio Gazelle, ad nesmekti kan yiwen usali i d-iruḥen akka srid di Bgayet, dɣa ass-nni, alors, les lycéens i yellan di lycée 26 dɣa deg waggur-agi n furar, les lycéens n Bgayet ruḥen le chef de lieu de l'académie. Donc, i wakken ad inin, axaṭer baba bɣan ara ad steɛfun deg wass n ttesriḥ-agi, nnan-asen ilaq ad xelfen ussan-nni la grève teqqimem, donc ilaq ad tuɣalem ar lakul ad teɣrem. Deg wass-agi n ttesriḥ, alors, ssufɣen-d lɣecc-nsen, zeɛfen, ffɣen-d ar iberdan, ssuɣen i sina, yiwet-n lakk d la police neɣ d iserdasen n ddula. Abada, sin n lecyux i wwin, i tewwi la police. Voilà. Ad neqqim kan di Ɛmur Ɛebdennur, di lxaṭer n Mekli, ay Ɛmur Ɛebdennur, allez. Fell-i iḍes terriḍ, ḥewwes deg ɣir-k teǧǧiḍ-iyi. Ur tenfeḍ deg ḥesni, uɣal ɣur-s mi semmeḥ nekk diri-yi. Ay ɛziz, semmeḥ-iyi. ttexmim ulac win i t-isefḍen. Ssameḥ-iyi s lhemm-im uɣalet, neɣ kem din am wayen iẓiḍen. Fell-i iḍes terwiḍ, taḥus deg ɣilet teǧǧiḍ-iyi. Ul-iw tunfeḍ weḥd-s mi yuɣal ɣur-s ma isemmeḥ nekk diri-yi. Zref n terẓeg n amini, s lbel tettarra-s kan i ucali. Tebrek tenṭeḍ ɣef wallen, zeggiɣ di leḥzen am win ur nesɛi lwali. Ussan iɛeddan ruḥen, awer d-uɣalen, merra f ul-iw telli. Sami meḥlif dayen d lhemm-im, dayen tuɣeḍ am wakken ur yelli. Fell-i iḍes terwiḍ, aḥus deg ɣilet teǧǧiḍ-iyi. Ul-iw tunfeḍ weḥd-s mi yuɣal ɣur-s, semmeḥ nekk diri-yi. Fell-i iḍes terwiḍ, aḥus deg ɣilet teǧǧiḍ-iyi. Ul-iw tunfeḍ weḥd-s mi yuɣal ɣur-s ma isemmeḥ nekk diri-yi. Lukan d lmut i kem-iddmen ad ruɣ idammen, wa tḥezneḍ ṭul leɛmer-iw. Ad ddreɣ yid-m akken s lexyal-im, akken yal ama udr ccfer-iw. Ayen i kem-yuɣen d kemm i t-yeqqaren, ddnub-im yexḍa afus-iw. Ul-iw ittsabaḥen meɛna wi izemren nekk yugi wul-iw. Yugi wul-iw. Yugi wul-iw. Yugi wul-iw. Lubya makaron seksu, seksu lubya makaron, flag, juste un petit moment de distraction. Flag d lmujat n Radio Gazelle i kunemti d-isellen akka lawan-agi, lmujat n Radio Gazelle. Allez, ad neddu di lebɣi di Mimuna, Mimuna i ɣ-d-iḍelben Yidir a baba iduba. Yidir, nesla-as-d Yedda-d di lebɣi, Mimuna di 13e, di lmujat n Radio Gazelle, tura kan nruḥ ar Ddu di lebɣi. I Dalila neɣ Imura, akked wergaz-is Ḥemza, di tezlit-agi n Leḥlu, j'espère que ur ɛeṭṭleɣ ara, weltma attan di lxaṭer-im. Tewweḍ-iyi-d tebrat, tebrat testenya, imi tt-ldiɣ ɣriɣ-tt ur umineɣ ara. A ddin uqabac, nnan-d lweɛd-ik, lexmis ɣer Ḥedra, awi-d lekwaɣeḍ-ik, teffeɣ-ak-d lviza. A ddin uqabac, yezha wefrux-iw, ass-a d tameɣra, yemmut ccer-iw, ad sreɣ tmurt-a. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. Rekbeɣ di l'avion, cuddeɣ takust-iw, imi tqeɛɛed iman-is, iclex-d wul-iw. A ddin uqabac, teḍleb ɣef Lewnis, tɛelleq igenni, yemma tmura-ya, tettbed am yizi. A ddin uqabac, ur ḥkimeɣ ara, mi nfuk imensi, nnan-d merḥba, aql-ik di Orly. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. I d-neffeɣ sebɛa, kfan ibeɛɛac, iberdan ceɛlen mačči d lḥerrac. A ddin uqabac, leqhawi ččuren, arrac tiḥdayin, ara skeɛkiɛen seg tibyarin. A ddin uqabac, ad ttuɣ iman-iw, anida ara nseɣ, sumteɣ afus-iw, qqimeɣ ttcewwiqeɣ. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. Tejbed Fransa, tewwi-yi s axxam, tessers-d nečča, leḥseɣ iḍudan. A ddin uqabac, yeḥma lḥal neffeɣ-d, at yiri la Seine, neqqim netturar ar daxel n waman. A ddin uqabac, i d-ukiɣ ttruɣ, ndehɣ a yemma, asiɣ nettargu, nsiɣ i lehwa. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. Ass-n ar ass-a, 10 snin ɛeddan, i lxeṭba menwar lekwaɣeḍ-iw rɣan. A ddin uqabac, tameɣra tebda, ur s-ceḍḥeɣ ara, imṭel deg yemma, ur s-ḥḍireɣ ara. A ddin uqabac, neqqim nekka, Fransa d leɣrur, ad nuɣal nerɣa, Lezzayer teqqur. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. Azul Lpari, goodbye l'Algérie. Mahmoud Sadawi, donc, Malik d-isawlen, zgelli sawleɣ-d, hdiɣ-d, dɣa yenna-d amulli ameggaz i yelli-k, tanemmirt a Meḥmud, u ḍelbeɣ-d yiwet n tezlit di lxaṭer akk n yigad i d-isellen, abeɛda Ḥemmu i yellan akkagi tura akka di Lyon, d Ɛli, d imeddukal-is ama d Nurdin, ama d Racid, d igad Nurdin nniḍen, d igad akk i yellan yid-s di lmarché aux puces, igad akk i ixeddmen di lmarché aux puces. Tanemmirt a Meḥmud, igad akk i d-isellen lawan-agi, igad iqqimen akka i k-iqqar, igad iqqimen mazal ur ṭṭisen ara. Allez, tizlit-agi di lxaṭer Buzza Meryus tt-id-ḍelben, dɣa d Farid Faragi, yeqqar-as yelli, attan di lxaṭer-im a Wiza Meryus. Yelli ad cnuɣ fell-am, s ttnefxa i d-udreɣ isem-im, 11:41 n ddqayeq di lmujat n ṛṛadyu Gazelle, mazal-aɣ azal n 19 n ddqayeq. Akked-wen di lmujat-agi n ṛṛadyu Gazelle, kennemti, kenwi i yeqqimen akka yid-neɣ, toujours, alma d 12 n yiḍ, tanemmirt-nwen. Ur d-igri wasmi meṭlen. Awi, tagi d winat, Brahim Ṭeyyeb, srid si lmujat n ṛṛadyu Gazelle, acku tagi ɣezzifet, ur tt-id-nesɛedday ara ass-agi, xaṭer ur nesɛi ara aṭas n wakud i wakken ad d-tɛeddi. Lameɛna nettqellib akka tizlit ara d-yefk Ḥasen, atan aṭas i yettnadi akka tizlatin, ad ɣ-d-yaf yiwet, yewwi-yaɣ-d yiwet, wagi d Ḥmed Zerrugi, Ḥmed Zerrugi, ma teslem akka d lmujat n ṛṛadyu Gazelle. Oui, Ḥmed Zerrugi yettwassen mliḥ, mliḥ, surtout Zahra u yemmut, di tezlit Zahra u yemmut i yettwassen. Tura Ḥmed Zerrugi yeqqel d amɣar, twalaḍ icab irkelli. Niqal acebbub-is kripé, tura yeqqel akk d amɣar. Allez, yemma, yemma, Zahra u yemmut, i s-yeqqar. Deg iles-im ɣas iɣzef rnu, turur d ccariɛa. Waqila mačči d tagi, la CD-agi, ma yella tɣefleḍ kan akka acemma, ad d-imarki, allez, ad nsel i tagi, balak d tagi. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Ay iruḥ i lebḥer yeɣreq. Yemma, yemma, zzher-iw yemmut. Ay iruḥ di lebḥer yeɣreq. Ccah, ccah, iga ṛṛay-iw. Ccah, ccah, iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Ccah, ccah, iga ṛṛay-iw. 10 snin ur ẓriɣ tamurt. Aḥmed Zerruqi i d-yewwin tizlit Zerruq Ɛlawa, fell-as yeɛfu Rebbi, acku iɣenna-tt Aḥmed, dɣa Aḥmed Zerruqi-agi, Ḥasan, ur ẓriɣ ara, iɣab akk ṣṣut-is, ur d-iban ara. Ur d-iban ara, yeḥbes cukka Ḥamed. Ah oui. Cukka. Allez, Ḥasan, ur yeggri ara aṭas, d akka di lmujat n Radio Gazelle, mazal-aɣ 10 dqayeq. Ad k-ǧǧeɣ asawaḍ i wakken ad d-tiniḍ. Nekk ad k-d-iniɣ merci Ḥamid i keččini, sellem akk kra n wid d-ismeḥsisen, kra n wid d-isawlen, kra n wid yellan à l'écoute, ad sen-iniɣ ass n lǧemɛa, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 arma d minuit. Tanemmirt-ik a Ḥasan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s ufus-agi akk i d-tefkiḍ, afud ameqqran i keččini, mbeɛd ma tuɣeḍ Dda Rezqi di la plaine, baba-k, d wigad akk i d-yessnen akka lawan-agi n lmujat n Radio Gazelle. Dda Rezqi ulac-it di la plaine, atan di tmurt. Ah, Dda Rezqi s sslama ar tmurt, cukkeɣ. Sûrement isell-d ula di tmurt. Isell-d di tmurt. I twacult-ik irkelli a Ḥasan, yal yiwen s yisem-is, baba. Yesma-k di Lezzayer, i iḥemmlen si tadwilt-agi. Voilà, Alger, Tigzirt aussi. Voilà. Donc, ad d-nini aussi, gad akk d-iqqimen yid-neɣ akka alamma d lawan-agi, tanemmirt-nwen. J'espère que nedda-yawen-d akk di lebɣi. Allez, ad nruḥ ar yiwet n tezlit, wagi d Arezqi Nali. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Wehmeɣ di zzin-is i s-yefka Rebbi, ɛinu d isem-is tecba tiziri. Wehmeɣ di zzin-is i s-yefka Rebbi, ɛinu d isem-is tecba tiziri. Ma d ul-iw tewwi-t mi d-hedder akid-i, ma d ul-iw tewwi-t mi d-hedder akid-i. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Deg wass-nni mi tt-ẓriɣ ur gganeɣ uḍan, ad meḥneɣ rɣiɣ ifadden-iw ulwan. Deg wass-nni mi tt-ẓriɣ ur gganeɣ uḍan, ad meḥneɣ rɣiɣ ifadden-iw ulwan. D kemm ay bɣiɣ zzwaǧ yid-m am imezran, d kemm ay bɣiɣ zzwaǧ yid-m am imezran. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Tezga gar wallen-iw s ṣṣifa-s nerɣa, yexreb leɛqel-iw mi d-tersa tcebba. Tezga gar wallen-iw s ṣṣifa-s nerɣa, yexreb leɛqel-iw mi d-tersa tcebba. Temlek leɛqel-iw isem-is Lehbiya, temlek leɛqel-iw tucbiḥt n ṣṣifa. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Rwit, rwit a lxeḍyar di tullas, rwit, rwit ɛawaz ad yali wass. Oui, wagi mi d-nesla d Arezqi Nali, d lmujat n Radio Gazelle. Arezqi Nali, taddart n Ḥasan, voilà, donc, ur ẓriɣ ara ma mazal-it, neɣ yeḥbes ccna, a Ḥamid. Ah, certainement, yeḥbes ccna. Mazal-it. Eh ben, écoute, ad s-yesseɣzef Rebbi leɛmer-is, c'est une très belle chanson, surtout d lɛali-s mliḥ mliḥ. Allez, ad nruḥ ar wayeḍ nniḍen, donc, toujours d aqdim n lqedma, wagi yeqqar-as Belqasem Ṣalaḥ, yeqqar-as Ay Aẓerẓur. Donc, s tezlit-agi ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ḍemɛeɣ ad rseɣ-d xfif ɣef lxaṭer-nwen, allez, ar ddurt i d-iteddun di lehna, deg wass n ljemɛa, toujours ɣef 9 n yiḍ alamma d 12 n yiḍ, seg yesrid s lmujat n Radio Gazelle. Alors, Belqasem Ṣalaḥ yeqqar-as Ay Aẓerẓur. Fell-am i yessawel, d kemm i yebɣa. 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 Fell-am yessawel, d kemm i yeḥwaǧ. D kemm i yeḥwaǧ. Nnebḍeɣ d ṛṛay-iw, lɛeql-iw ihac. Lɛeql-iw ihac. Tiqcicin n tmurt-iw amzun d tiferrac. Tiqcicin n tmurt-iw amzun d tiferrac. Fell-am i yessawel, d kemm i yebɣa. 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 Tecfiḍ d acu nenna asmi meẓẓiyit, asmi meẓẓiyit. Ferḥen wulawen-nneɣ, ad nezhi ddunit, ad nezhi ddunit. Qeḍɛen awal gar-aneɣ tura mi meqqrit. Qeḍɛen awal gar-aneɣ tura mi meqqrit. Fell-am i yessawel, d kemm i yebɣa. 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 Ttxil-k ay aẓerẓur, bedd sennig wexxam, bedd sennig wexxam. Ini-as kra n lehdur, ma d ccek ɛeddan, ma d ccek ɛeddan. Ini-as ul-iw yeččur, melken-t iɣeblan. Ini-as ul-iw yeččur, melken-t iɣeblan.